tilkóð Kristóttir, betur þægt sem Begga Kól í undirheimu Grindavíkur, fættist 25. maí 1978. Berglind miðjubarn, en það þekkt staðarinn að miðjubarn eiga oftast erfitt uppdráttar í sískinahóp. Þar sem athygli foreldranna yfirleitt á elsta og yngsta barninu. Sem dæmi þetta má nefna að móður Berglindar gafst ekki tími til að hafa hana brjósti. Þar sem hún var enn í sárum eftir elsta barni og þurfti að vera búin að jafna sig í júrunum fyrir yngsta barni. Af þeim sökum óhjákvæmilegt að hafa það til hliðsjónar þegar hegðunum minnstur og saga þessina stúlku úr áttúrsáttinu skoður. En Berglind kom flestu fólki eðlilega fyrir sjónir, þótt svo að foreldra hennar og fjölskylda vissu að ekki væri allt með felldri. Hún byrjaði snemma að sína á sér engum einkennilega hlið þar sem hún sýndi klósettapir sérstakan áhuga. Öðrum í fjölskyldinu þótti þetta afar óþægilegt en höfðu þó sem fæst orð á því. Og fekk hún því ekki athygli út á það frekar en nokkuð annað frá sínum nánustu. Berglind fór til fljótlega að leita annara leiða til að sinna athyglis þörf sig. Hún var afar lungin við að laða að sér einn ýmsa vafasama líf þar sem hún reyndi í óðaun að fylla upp í tómarúmi sem markaði bernsku hennar. Foreldrar hennar og fjölskylda reyndi eftir fremsta megni að lesa sér til hvernig bregðast ætti við niðurbjarni í mótróa og var það þeim næstum megn eins og myndina gefa glögt til kynna. Engu virði skipta hvaða brögður var beitt á Berglindi, hún fór sínar eigin leiðir og sama hvað hún reyndi við að dreifa huganum, það virtist sem áhuga sér næði ekki lengra en það sem hana banaði í æsku. Brjóst. Flotta bólir. Á meðan allir aðrir virtist eiga í eðlilegum samskiptum var Berglind ávallt með hugan við áhugamáli eina. Þótti þetta tröflandi hegðun og fann Berglind fyrir þó nokkur fordómum frá skyldmennu sínum. Svo hún ákvaða að leita upp í prakkara sem voru á sama stað og hún með sömu gildi og áhugamál. Brjóst. Gekk hún meira að segja svo langt að hún eignaði barn til þess eins að gefa honu brjóst. Berglind lét það ekki næja svo hún tókaði sér að gefa öðru börnum brjóst gjaldfrjálst. Miðju barnamæðurum til mikill að gleði. Þegar Berglind lyfti sér upp, sem hún gerði ansi oft, kom það fyrir að menn reyndu að draga hana tálas. Hún ein hló innra með sér að asnaskapnum í þeim, held fyrir virkilega að hún gittist slátrið. Á augabragði náði hún að kremja í þeim sálina og fá þá sitt band, með barmfull gildi í fyrirrúmi. Hún hélt hinn ýmsi gillibóð þar sem fólk hélt að markmiði væri saklaust glens og gaman en var í raun dulbúin leið til þess eins að komast í snerti við sem flest brjóst. Með ótrúlegu aðdráttarafli sínu og samfæringarkrafti gaf hún leið hvern sem inn í blætiskjættar hugsanir sínar og gekk hún svo langt að fá með sér blá saklausar stúlkur til þess að mála málverk sem voru seld á uppsprengdu verði í ljótu fattapartíi sætla minninga. Allt sem Berglind gerði á þessum árum var á einn eða annan hátt ofið inn í áhuga hennar á brjóstum. Algjörlega að vinum hennar ómeðvitu. Má það nefna geitrætt atriði sem hún skipulaði en þar náði hún að samfara hópa fólki til að leika beljur til þess eins svo hún geti mjólkað djúrin. En þegar leið á var systur hennar og vinkonum farið að gruna að hún væri að draga sér á tálar. Hún flúði þá í skammastund og réði sér mjaltastúlku á þýskan búkan
en fann sig ekki þar frekar en annars staðar. Dó hún ekki ráðalaus og leitaði það við annan vinahóp. Hunda. Þessi besti vinur mannsins, eða berglindar í þessu tilfelli, voru fljótir að láta blekkjast og áður þeir vissu að voru þeir einnig komnir á spena. Þótti Berglindi of að láta slíka mállösa fjölda sjúga sig að hún fékk fljótt leið. Þegar hér komið í sögu voru farnar að renna tvær grímur á Berglindi. Það var ekkert sem að virtist fylla upp í tómarúmi sem þurraus brostadjöfin úr æsku hafði markað á sálu Berglindar. Fór hún þá á fund fyrirvæðandi umbóðmað síns og vinkvenna úr móðurbrásum. En það var tímabil sem ekki verið frekar ætti hér. Töldu þeir henni trú að láta af brjóstaflættinu og reyna hvað hann gæti að finna sér nýju áhófól í gegnum samskiptaforritið Facebook, sem hún og gerði. Hún gráði sig í hérna ólíklegustu hópa og fór all in. Það þykir náttúrulega einkennilegt að þegar hún spurð út í þetta tímabil, þá virðist sem hún kannist ekki við neitt af þessum áhugamálum sem hún dendi sér í. Hefur eitthvað sérstaka vitneski um svona hnífasöfnun? Nei. Traktorar og vinnuvélar og slíkt. Mm-hmm. Eitthvað sem að þú erst eitthvað á leiðinni að fara að kaupa eða Nei, það hefur ekki... kyrst svo leiðis. Kyrst traktor sko. Já, oft eða Nei. Bara. Hefur farið í sleðaferð á ströndu? Nei. Spáði það? Nei. Nei. En þó svo að Berglind kannist ekki við neitt, þá höfum við hér heimildir þar sem að örlaðumur áhugamála Berglindar Kolbeinsdóttur finnast saman eins og vel smurð samloka. Þegar maður að nafni Eiríkur, einnig þekktur sem Eiki Peiper, bauðist til að sækja fyrir hana gefis klósipapir sem auglýstur var á síðunni, notaði nýtt í eigið. Á hvítum hestinum, nei afsækið, á bleiku hlaupahjólinu fór hann til eiga og sótti pappirinn og sigraði hjarta Berglindar á með tíma þegar nánar tiltekið á einum og hálfum tíma. Megi þau verða hamingjusamir krakkarar ókomna tíð.